Ibandla linye elibumbeneko eliphethe i-ANC ngilokho okufunwa yi-ANC. Njengombana abaholi besifunda bazokuhlangana emizamweni yokuhlanganisa ibandla eliqinileko labaholi ngaphambi kwekhonferensi. Usala we-ANC eMpumalanga Kapa Oscar Mabuyane uzifakazile lezi ndaba nakakhuluma ne-SABC. It will be good to have a consensus leadership. It's not a myth, it's a reality that ANC is in trouble in Gauteng, ANC is in big trouble in KZN, ANC is in trouble nationally. We all know that. UMabuyane uthe ihlangano le kuza kufuneka iqalane nalo ubuso nobuso idimoni lokuhlukana phakathi ngombana lingaletha omkhulu umraro. ANC still needs to confront and deal decisively with the demon of faction. Factions in the ANC are almost putting our country at the brink of catastrophe. Actually, they are a serious risk to the future of this country. Kukunje ihlangano le iqalene nendaba yeplasa kaMengameli Phalaphala ekuyindaba yenze ukuthi uMengameli asikimele phezulu ayokukhuluma nesitjhaba ekulumeni bekukholwa bona uyokuthokoza isikhundla. Kodwana kwathi ngemva kokuthi akhulumisane nabanye wahoqisa isiqunto esinjalo. UMabuyane akhange afuna ukuyiphendula leyo ukuthi ungomunye wabantu abakhulumisene noMengameli ngemva kokuphuma kombiko wePhalaphala. Kodwana ulitsho ngokuzikhakhazisa lokuthi uMengameli usazokhethwa godu ekhonferensini ye-ANC. Ramaphosa will close the conference come the 20th of December. He's the president of the ANC. He's going to continue to be the president of the ANC. He's going to face all other issues as a member of the ANC and a leader of the ANC.